rozumію, że besidujete po angielsku, tak? No, nie буде i tak, no, wszystko jedno, to mi tam nie przeszkadza. A jak, Lemko будуть po polsku radити? No właśnie. Okej. Daj Boże dobry den. Daj Boże, dobre zdrowie. Jak się nazywate? Jak máte na imię? Воробель Sławomir. A odkąd pochodzite? Z Bortного, Botnoho. Na Lemkowinie. tak. Powiedzcie mi, a co wy pamiętacie z toho Botnoho? O, to pamiętacie? No pamiętam, już jak już je mał, no 12, 13, 14 roków, to już pamiętam to wszystko tam, jak było. A powiedzcie mi, w którym roku ste się rodziły? W 33. Miesiąc, den pamiętacie? 11 październik, Czyli po naszemu to będzie żołtem, tak? tak. A powiedzcie mi, jak mali na imię wasze mama i nianiu? Paweł i Julia. A pamiętacie dzidy ze strony mamy i ze strony... Tak, Dmitrij i Ewa. To ze strony mamy czy nie? Niania. A mamy? A mama był Wasyl i też chyba Ewa, to już nie znam. To powiedzcie mi, na Lemkołyni, jak ste żyli, to chodziliście do jakiejś szkoły? Tak, chodziłem do szkoły. Od 41 roku. I czego ste się tam wczyli? No czytaty, pisati, liczati. To im się wczył. A po jakomu ste się wczyli? W jakim języku? W początku, pierwsza, druga, trzecia to po ukraińsku. Czyli tam były ukraińskie nauczyciele? Tak. To była wojna. To były ukraińskie nauczyciele, tak. Po ukraińsku wczuli. A lemkiskiego ste się nie wczyli? Nie. A powiedzcie mi, to było przymusowe iść do tej szkoły ukraińskiej? To nie było przymusowe, ale ludzie chcieli, bo dużo dzieci było. To nas dwie klasy, to nas było ponad 80 dzieci. To trzeba było się wczyć, żeby się nauczyć czytać i pisać. To nie chodziło o inne sztuki. A to było w waszej miejscowości, czy też musieli... W naszym miejscowości w Seli była szkoła. I tam ludzie, zresztą wszystko chodzili tam do szkoły. No to 3 klasy, to tam nie chodził. I to wczyliście się każdy z osobnej klasy, czy były klasy uczone? Jak to wyglądało u was? Tak, my się wczyli, żeby znał czytać, pisać i liczyć. Tylko to było. To nie było tak, żeby wyższe jakoś tam ich dostać. To była powszechna szkoła taka. A polskiego ciście się wczyli? Po polsku ciście się wczyli? Nie, to było na ukraińskie. Lem ukraiński. 3 roki. Okej. A pamiętacie swojego nauczyciela? Jak się nazywał? Wysłocki się nazywał, imienia nie znam. A to Wisłocki, to był Lemko, Ukrainiec? Po ukraińsku radził, a jakie było to ja to wam nie powiem. A w domu po jakomu ste radili? Po lemkiewsku, tak jak tu się radzić. Czyli w was się rady, tak? Nie gada, nie besiduje, tylko radyt. Radzić się, tak. Radyć się. A poza szkołą, czym ste się zajmowali poza szkołą? Jakie ste mali obowiązki jako dziewczyna? To jak ja mam już 10 roków, no to z chorobami. Bez lito, jak już była, się nie chodziło do szkoły, no to choroby. Basty tam jeszcze jako były, bo i dużo nie było, bo Niemcy zabrali i nie było. To było 2 korowy zostały i 2 telat. Już to duże było, a gospodarka była 15 hektarów.
A ви сте били сам, чи сте мали брата, сестру? Сестри я не мав, я мав братів. Нас було 7 братів. А пам'ятаєте їх імена? Та. Дмитро, Василь, Іван, Миколай, Фецько, Михав, ну і Славко, 7. Ви сте били наймолодші, так? Я наймолодший був. Моє родинство już не żyje. А окрім пасіння коров, мали сте ще якісь обов'язки? Не було інших обов'язків. Я не мав. Були старші від мене, бо я був наймолодший, то я не мав іншого. Там були старші, котрі були вдома, то робили. А найстарший брат чим ще мусив займати? Чого вам не Найстарший брат już був женатий, ну то він ще господарком займав. Тато już був старший. Już не міг так працювати, то син був женатий już і він працював з Оженом. То найстарший син мешкав разом з вами? Так, To разом з нами мешкав. Така Так. хижа, дуже покойні, так? Що- Jeden pokój był i kuchnia i wszystko jednakowo. І в тим єдним покою сте жили разом з братом, з його Wszystko z сином? bratem i to. Jak він się ożenił, to było w 1939 roku się ożenił w maju. No a w wrześniu wojna wybuchła. А пам'ятаєте деякі цікаві пригоди, які сте мали, наприклад, podczas пасіння коров? Ja przychodził, nie mam żadnych. Chodzi mi o przygody, o to, czy ste mali jakieś ciekawe wydarzenia, czy się dasz to stało, jak ste pasli, czy on korowów wciekali, czy ste musieli po lisi za nima dychania. Tam ja nie mam. Ja jeszcze schodziłem, bo jeszcze sąsiedzi byli 3 nas było, to tam jeszcze mnie pilnowali, bo żywiec pilnował, bo він, co ja mał? Ja mał 10 roków, a oni byli starsi, bo він був 6 років старший od мене. Jeden i drugi. І вони мусили пильнувати ще мене, щоб посмотрети, щоб так уцу або що вовк не взяв. A było takie przypadki, że А були такі випадки. Брат пішов старший від мене, пішов вовк уцу забив. a łowki na przykład na ludy dziś napadali, czy lem na zwierzynę? На звірину, на худобу, на учі, на пса, на там, як що нашу пса, то ми то взяли. Ty taki łow lubił psy dziś atakować. О, як до нього скочив, то знімав його і пішов і втюк і już. Він є сильніший від пса, і він заб'є і вже, і возьме і już. А і уцу так само. A powiedzcie mi, a jakie dla was były mama i niania? Czy byli wymagający, czy byli spolegliwi? О, вимагачі були вимагані, дисциплінарно були, бо старші мусили пильнувати ті ж, бо старший то є старший, то він будь-що зробить таке. То мусили пильнувати. То не було так, що я зроблю, що буду хотів. Що тато сказав, то ще робило. Nie pyskowaliście do rodziców? О, ні. A То не було того. a jakbyście tak spróbowali zapyskувати, to що було Ну, морозиво? о. Dostał zaraz i перестав. Nie było dyskusji z rodzicami. Nie. Rozkazali, tam masz iść. I to jest tak. To nie gniezko. To wtedy tak nie było. A cerkoł ste mali? Tak. Jaka to była cerkoł? Prawosławna? Православна церква була. Як я już pamiętam, to już była православна церква. A grekokatolicka tam była? Була. Czyli Ci były były. dwie cerkwy, tak? 2 церкви були. A wy ste chodzili do cerkwi prawosławnej czy grekokatolickiej? Православної, так, до православної. I powiedzcie mi,
Czy mali ste obowiązek chodzić do cerkwi, czy ste chcieli chodzić do cerkwi? Jak to tam było? To już ksiądz dyskutował. Co to? Wszystko win, masz przyjść i towdy do cerkwi, macie przyjść i już. I jak nie, no to nie, ale przeważnie rozkazywał. To my chodzili, ale już jem chodził do 4, do 5, to już było 45 rok, 46. A wy ste byli przysłużnikiem w cerkwi? Nie, ja nie był. A była taka funkcja tam wtedy w chorach, jak jako przysłużnik, że przysługiwał przy świadczeniu? Byli, ale ja nie był. Bo ja nie był pełnosprawny, to ja nie to. To brali takich, którzy byli dobrzy, sprawni. Rozumiem. A pamiętacie, jak się nazywał wasz świadczennik? Był jeden, czy było ich więcej? Był, z Ukrainy był. Taki był Szemen Marczuk. Ale to był monach. Його пам'ятам ще бо він ще за нього приходив на релігію, то він приходив. То я ходив już do 3 klasy, tak. A monach jaki był? Wymagający, czy taki był? Ja tam wymagający był, ale to jeszcze tak na 3. Пізніше już było, jak było do 4, do 5 klasy chodził. Тоді так, тоді то було, не вільно було йти до забаву такому. Nie masz prawa już. Tam idą starsi, a ty nie masz prawa tam chodzić. A jak nie, to tam tak to ty. Psalmy, to się nauczysz na pamięć. Jak był na zabawie, to musisz znać. Bo jak nie, to marny los. Czyli dzieci na zabawę nie mogą iść, tak? Dzieci nie mają prawa. To nie było. Jeszcze bo to tak kawalerowie przychodzili z Niemiec, to він się śpiewał, jak chodził przed orkiestrą. A tobie tam nie wolno iść. To nie masz prawa. No a wy jako dziecina, czym ste się bawili? Dzieci się bawili czym, bo nie mali czym. My nie mali czym się bawić, bo to wtedy nie było. Jak się naszli, to takim się bawili i tak. Jak chodził na tym, to tam świniu byli, albo coś takie. To takim sme się bawili, a to nie było, trzeba było pilnować korowy, owiec, bo żeby łowk nie wziął. To zabawek wtedy nie było żadnych? To były zabawy, ale to takie chwilowe. Bardzo tak krótko, bo trzeba było pilnować, bo jak przyszł łowk, wziął, to wtedy była bida. A jak nianiu na przykład jechali, albo inaczej, czy wasz nianiu jeździł na torg? Czy jeździł do miasta, żeby dać to handlować? Він не handlował дуже niczym takim. Dyrba woził. A przed wojną, ale ja to nie pamiętam, bo ja był za mały, to ja wam to nie wytłumaczył. Jak to. Ale to ludzie bardzo duże. Każdy jeden. No lis mały, to się stynali i wozili tam, trzeba było naryzać, naszkipać i nawet siły furu drog przywезти do Gorlicy i prodać tam. I wziął 6 złotych i koniec. A to był ich lis? Ich lis był, tak, bo był kupiony lis. Czy to był lis własnościowy tak zwany? Tak. Tak. To było kupione to duże. W naszym celi duże pokupili to lisa tam. Taka mareszka była.
to tam były to lisy, tam małe. Nie, małe już nie wiem duże. No, małe 7 morgów. No, 7 morgów to jest 3,5 hektara. A pamiętacie taki czas wojenny? Wojenny pamiętam, bo już do szkoły chodził. To już pamiętam. A pamiętacie Niemców? Pamiętam już, ale przed koniec już. Już przed koniec. Jak wspominacie Niemców w swoim seli? Ja w naszym seli nie było żadnych takich, żeby to, bo wszystko Niemcy się bojali. I to każdy tak, żeby nic nie robić, żadnego toho, bo można dostać tak, że i później to nie wychodziło na dobre. Trzeba było być cicho i już. A było, bo 2 Niemcy było, 1 Polak i 2 Ukraińcy. 5 było. I co oni w waszym seli robili? Oni przyszli na odpoczynek z kinmi. To jeden oficer był, no to miał konia na pisidło i reszta małe koni dowoził tam i sztelmach jeden był. To wszystko tylko to było. Widzicie, Polaka znaczy wysłali go na front z powrotem. To był oficerska ranga. To wysłali go na front. I przyszedł z powrotem już pod sam koniec. W grudniu odjechali na zachodni front. Czyli to Polak to był taki Volksdeutsch, tak? Ja nie znam, kim on był, jakim był, bo ja był dzieciak, to jak wam wszystko powiem, jakim on był. To był oficer już, bo rangu oficera miał. Rozumiem. A to Ukraińcy, to byli siczołyki? Nie, to było wojsko. Oni byli przy wojsku, przy niemieckim. No, powiedzieliście, że was w seli było 5 takich oficerów, tak? Takich żołnierzy. A nie było łece żołnierzy? Było bільше, похоже, byli. Co, byli, Borczaka byli. Byli, cisz. Czyli byli, siedzieli w chyżach chłopiów takich, tak? Tak, no siedzieli, bo to oni przyszli tak jakby na odpoczynek. Tak, z frontu. Wasze chyże No bo front szedł bez Jasło, Krosło i Tarniów. I tu przyszli, od Jasła przyszli na odpoczynek tu, do naszego sela tu. Bo selo było długie, to my na samym końcu byli, to tam aż dużo później przyszło to wszystko. A przypomnijcie mi jeszcze raz, jak się wasze selo nazywało? Bortne. Bortne. A powiedzcie mi, czy w Bortnym były na przykład wykopy robione, czy robili jakieś zasieki? Koło każdego domu był jeden okop zrobiony. Koło każdego domu, gdzie mieszkali. Tam, koło na kraju, to był wybrany, był okop jeden i stoją. I kto to te wykopy musiał robić? Czy to No to właśnie Ukraińcy robili. nie selane? Nie selane, nie. Oni Ukraińcy Sami kopali? Sami się kopali. Nie kazali selanom Nie. Oni sami się kopali. Każdy jeden, to okop był wykopany tak trójkąt. A czy z waszego sela brali na przykład na robotę do Niemiec? Tak. I tak to Wernu z tych robić? Jak? Czy tak to Wernu z tych robić? Jak piszą na to roboty do Niemiec, czy No to powiertali.
ludzie, co? Mi jeden brat był, ale він не вернув, він поїхав до Америки потім. Czy Windasz to opowiadał o tych robotach w Niemczech, jak mu tam było? Він не оповідав дуже, бо йому ж там злі не було, йому було добре пізніше. Він був 5 років, він добрий язик достав, мав, то йому не було злі. І пізніше ще з німком się ożenił. A czym się tam zajmował w tych Niemczech? No czym się zajmował? Na gospodarstwie koni wozy, z kіньми, коні треба кормити і запрягати, там було wszystko рибам. Czyli to same, co w domu robił prawie, Так, таке саме то. Була більша господарка. Не така ще, як у нас. To gadacie, że brat nie narykał na robotę tam w Niemczech. Він не нарікав, він повідав, що робота кожен мусить робити, щоб жив. Бо інакше не є. Ник телем щаді треба робити. A czy Niemcy takoho tam was w Bortnym pomordowali? Ні, замордувати не замордували. A do obozu... А до обозу був один. В обозі. за Один що? чоловік. І вернув. A zaś to był, trafił do obozu? Jak wam dobry wytłumaczył, jak wszystko aż tak dobry nie znam, jo wzięli, ktoś go poskarżył widocznie, bo inaczej go nie wzięli. Ktoś się poskarżył, że, bo wyganiali ludzie wozy, kto wozić drzewo. No i powiedzieli, że nie mają dwozів, że nie żeliza, żeby kupić, żeby okuty wozy, że nie mają, że trzeba to, no to i sprzestwali to żelizo. I він jakoś nie dał ludziom, nie rozdał. I ktoś musiał powiedzieć, dесь. Nikt to nie zna, jak. I jak go zamknęli, to koniec. A powiedzcie, czy przed winą byli w was Żydy albo Cyganie? Żydy byli. Dwie rodziny było. Czym się zajmowały te Żydy przed wojną? To wam nie powiem, bo to nie było blisko koło nas. To jakoś u gospodarku małej. Bo to było daleko, bo to było ponad 2 kilometry. A było w Seli sklep? Był sklep, ale sklep tam taki. Tam sklep był, bo tam był, ale to był taki horbal mał sklep, no to tam dasz to kupił, ale to bardzo mało. To więcej szło do Gorlic, w Gorlicach kupowali. Czyli to sklep miał Lemko. Lemko mał, tak, taki horbal Tomko. Czyli żeby zrobić lepsze jakieś zakupy, to stawali do Gorlic. Wszystko do Gorlic szło. A wasze nianio, czy mama często jeździli do Gorlic? Nianio i mama mało chodzili już, bo jak brat był żonaty, to oboje z bratem oboje szli do Gorlic. Jak nazbierała jafer, to tam prodawała, tam aż to piszła, ale to było tam, jak tam, ja nie pamiętam przedwojennych czasów, to ja wam nie powiem, bo nie znam. Co nie ma, znam, nie budu radził. No, tajniejsze, tak. A czasami na przykład z opowiadania można znać też co ciekawe. No, do opowiadania to jest, różne jest. Było. Tak. A co znacie takie z opowiadania? Co wam ciekawego gadali? Co wam powiem? Ja nie znam, o co wam chodzi, ale to, żeby trzeba było zapytania dać. Tak. A czasami może wam dać to do głowy przyjty, tak? To wtedy może przyjść. To może przejdźmy do czasu na koniec wojny. Wojna się kończyła, tak?
Powiedzmy, że to był 46 rok. 45. 45, tak, 45, a może nawet 44. Czy w waszym seli byli rosyjskie agitatory, które chcieli, żebyście jechali na wschód? Agitatorów nie było. Aż w ten moment zrobiło się, jak najaszli, zrobiła się ofensywa i Niemcy już wtekli, bo już nie mieli іншого wyjścia, trzeba było wtykać. I wtedy przyszło, nie wiem, czy 2 czy 3 oficerów ruskich i wtedy z agitacją zrobili, no i piszło. Ciłko, że było, nie znam, ponad 30 chłopów piszło do wojska. No. Do wojska. Ale czy się na przykład ludzie wyjeżdżali do Rosji czy na Ukrainę, żeby tam mieszkać? No były, nawet mój brat był tam. A czego oni pojechali? Co im Pojechali, bo chcieli, bo колись Першу wojnę światową było bardzo duże, bo stryk nawet był z dożyciłą rodziną. I bardzo chwalił, że było dobry. No a potem się zmieniła, bo była rewolucja, to się zmieniło. I tak jedno piszło, a drugie nie piszło, bo już się dowiedzieli. Jeszcze do tego dwóch było w seli, które byli w 40 roku tam, gdzie była kopalnia węgla. Donbas. O, nazwa Donbas. I tam ich dwóch było, taki Felenczak i Sobin. Piszło dwóch, i to dobry, że się im udało wtecz, bo nie wiadomo, co by było. Tak tam źle było? Tak było źle. Tak było źle, że można było postradać śmierci. Jak się im udało, to nie znam, bo ja z nimi nie radził, a co ludzie radili, to zas inaczej wychodziło i tak, że prawdu mówić to trzeba aż besidувати z nimi, żeby tak przyszło. To, co wspominam sobie, brat był księdzem. Mi się wczył na księdza. I jak przyszła wojna, on się wywczył na księdza. Prawie była wojna. Już nie wyświadczali na księdzy. I wtedy ludzie powiadają tak, nie jest nauczyciela, najby piszą i najby wczył dzieci. Bo jest bardzo dużo dzieci w seli jest i nie jest nauczyciela. No i on się zgodził. I wczył ludzi 1 rok. Ja miał też chodzić, ale mnie nie pustili, bo zima była taka, śnieg taki był, że pokaż. I powiedział, nie wyjdzie z toho śniegu. Tam, bo to daleko, bo to było prawie 3,5 kilometra do szkoły. Ja miał. I nie pustili mnie do szkoły w tym roku. Aż na drugi rok piszę, w 41. Tak. I jego potem Ukrainiec, to się переговорили оба, його поскаржив, що це там, яке це слово. Його замкли. І в яшлі сидів, і потім прийшла партизантка польська, розвалили тут будинок, двері вивалили, і кожному казали піти домів. I piszli, dwóch, i był taki Poluszanewicz i Sobin, to Petro Sobin. I przyszli
No, do Petra Sobina, do szwagra. Bo, znasz, tam przyszli w nocy. Przyszli. No to dziewczę tu wzięli. No tak i tak się stało, powiedzieć. No i przyszedł do mnie i był doma. Ale jemu już nic, ale chodzili. To ci człowiekowi chodzili. Czy jest doma? No jest doma, jest. I ty, choć szpiegował, ale choć він nie piszał, że to partyzantka czy to. Ale він nigdy nie chodził wtedy. I tak był doma, aż się wojna przeszła i w 46 roku był wyszpaczony na księdza. Nie, no. I potem niedługo, bo paru roków pożył i zmarł. Dostał no, śpiączku. Spał. Nie znam, co było, co to się stało, że він tak piszał. Był bardzo dobry człowiek. No właśnie, a wasz serii, tak to išao do partyzantki? Nie, w nas nie byli partyzanci, z naszego tyła nie było. Nikogo nie było. Za to piwnicze w Jaworznim bardzo dużo było. Mój tato, Z Bortnowo, tak? tak, z Bartnowa, bardzo dużo, było 24 ludzi. A zaś to byli, jak nie byli partyzanci? A ja znam za co za nic. Bo to tak mogło być i za nic. Taki księdz, takiego księdza sme mali, taki był lewier, co wszystko podawał tam. W nas to partyzantka wzięli jawiłku, no to im spisali, że dali w partyzanci mnie. A mi sam piszał, odwiedzał i wziął. Ale nie wiem, ja mam karabin. Dawaj już, ja powiem karabin mały. I co, powiedzcie, że nie dacie? Piszą, wziął się, odwiedzał i wziął i koniec. I potem był 7 miesięcy. Jak widzieli, wtedy, że ludzie umierają, tak wtedy ich wypuścili. A brat był na wojnie i jego potem jeszcze tam wsadzili i tak. I dwóch było. Z naszych dwóch i takiego cierkota było, też dwóch. Tato jego był szkołtesem i brat taki, co był w Niemczech. To wasi bracia byli też w tym Jaworzni, tak? Brat był i tato był. Opowiadali, jak tam im w tym Jaworzni było? No. Tak ich było, że brat w okuliach potem chodził tu. Nie mógł chodzić, bo zbyty był taki, że wpiszą na przećwiczenia, to synia noga była. To tylko kist była zatemniona. Tak zbyty, bo mam nową czerwikę i все ich chował, bo mu się powiedział, że mu wkradł. No i za to все dostał. Zbyty był tak, że piwnicze o kulach chodził. Ale to kto tam był? W tym Jaworzni? A kto był? Kolegi czy Tak, kolegi. wojaki? Tak. Jak to było? Takoż to tam byli, takoż to byli i już, a kto zna jaki він był? Poznate? To tak, że ich byli i już. Tam dasz to, jako se prowinu, jako są našli все. I byli już, nie jeden był taki. No, a waszego niania i waszego brata zaś to wzięli do tego Jaworzna? Powiedzieli, dlaczego berą ich? No to w Jawiłku, że dał. Za Jawiłku. Partyzantów. Czyli za to, że wspierać partyzantów, tak? No. No a partyzanta, to co mu zrobić? Він пішов, вони з бронем були прийшли. До нас прийшли, машиновий карабін поставив до двері, і співати, тільки хоче, і що зробити? Повісти, що не співай.
Таке було. Ви не пам'ятаєте, ви молоді, то вам ви не знаєте, яка то є справа. Dlatego się was żurujemy, żebyście nam to przypomnieli, żebyśmy znali na buducze, co to było, tak? Bo my z tego nie zdajemy sprawy, prawda? Так my є. za młody. Нас прийшли, я повідам, прийшли до мешкання вночі. Наш дом już був на Кузнабочі. Так, jedno пішло до Росії, там zostali далеко дому, один від другого już був. Ну і вони всі робили, що хотіли. І вони з бронем були, то їм nic nie było. A to, co was tam nachodzili, to byli Ukraińcy, Polacy. Вони ще здавали за українців. А як були, то хто знає, як було. Хто ще признав? Mogli być i polskie bandyty, tak? Różnych mogli być. Różni ludzie mogli być tam. I вони потім пішли. Z nimi moja kuzynka потім w Anglii ich spotkała na zabawie. I z nimi radziła potem. Tych partyzantów. Z tymi partyzantami tam. Była rodaczka, bo się ożeniła tam na drugim seli. Z takimi, a jego rodzina była w Anglii i zrobili im papieria tam i piszła na odwiedzenie tam. I była na zabawie i z nimi się spotkała. I się pytał, co tam jest, co to jest. Tam były dwa domy na Bocićівком, jaki, no, більше як пів кілометра від села. І ще віду, ці то доми стоять. Повідомляю, то дом вже не давно. А ви сте, повідомляю, сходили і сте нас знищили. Ну, а що ми, повідомляю, мали їсти, як нам треба було. Ну так, пішли, брали, бандури брали, м'ясо, корову взяли ці авівку. Хто де виділи, то все взяли і вже. Бо то ще їсти хотіло. І вони потім пішли без Чехів і до Англії аж ще достали. То точива партизантка. І таке то було. Бо Сталін їх вистріляв швидко і już. A wernijmy jeszcze do tego Jaworzna. No, Co jeszcze wam opowiadali nianiu albo brat? no, To na tych tam opowiadania to tam duże, bo to były bez żadnego toho. Tak było, że to nie do opowiedzenia. Ja nie znam, bo ja tam nie był, ale A to, co wam gadali. no, to, co gadali, to było różnie. To było tam po 24 ludzi było. Z Bortnowo. Tak, 24 z Bortnowo. no. Oni byli w Bortnim tam. A co w takim obozie ile na przykład? Czym się żyły? Що ж їм давали їсти, бо щось і давали, але як оповідав, що по подбір'ю ходили. Така біда була. А ж бачили, як люди вмирають, то тоді їх випущали. Ходили там, були кіпчі, вибирали бандури. Ну то хтось був, що нап'яв бандури, і там висипав. І то люди вибирали бандури, печене і їли, бо що мали їсти. Так і було. Так і брат повідав, що вибирали бандури печене, бо хтось нап'яв тих бандури, і висипав там, і то прийшли до рано до роботи, то там понаходили печені бандури. A powiedzcie mi, czy Bortniane gadali bandury czy kompery?
Bandury. Bandury? U nas bandury Aha. się zwało. Komperi to Michalowi. Florenci. Florenci je, o, Florenciane, tak. To znam, tu. A pamiętacie tot moment, jak przyszło wojsko do sela i powiedziło, że macie się pakowaty i chatę na zachód? Znam to dam. Już Jak- jak mam 14 roków, to już pamiętam. To pójście. Dobry. Jak to Jak było? było, prowadziłem korowę i mama, ja z mamą mieszał, korową prowadziła, reszta konia tam i zaprali do wozu, 2 wozy do kupy i kiń ciach tam, co było wachę wzięli i to wszystko. A I що tak. сте в ogóle mogli взяти? No co się dało, no wachę brali, bo co oni się wezmę. Bandur wziąłem ich, to ciłko. I tak my szli Świerżowa, tam, to było to już dużo dalsze jak do Gorlic. I tu Śmichoryk i Jasło, do Jasła, Do Jasła. tak. I tam był pociąg, tak? To Jaki? tam al pociąg išł. A jaki to był pociąg? Osobowy, towarowy, ekspresowy? Towarowy, wszystko, bo tam korowy szli, koni, kto ma, no I to wy no. išli razem z korowami w jednym W wagonie? Czy jednym wagonie, tak. Bo tam ile tam was było rodzin w jednym wagonie? Jedna czy dwie? dwie rodziny, Dwie rodziny. dwie. Ale він tam to nie miał konia, to my mali konia i він jedną korową miał. Czy wy ste znali skorsze, że bude taka podija, że budu was wyganiaty z chyży? Było tak powiedziane, było rady, ale tak poticho, że będą wysiedlaty. No ale co? Gdzie підете? Sami? Sami nie szli, nikt nie szedł sam. Jak będą wysiedlaty, to będą, to wysiedlaty już i tak wyszło. A, Rozdілили на 3 потяги і пішло. Один Ольштин, другий Wrocław, третій Gdańsk. a czy wasze rodzice jakoś się rytuali do tego momentu, że budu wysilaty, czy rytuali? Ніхто ще не рихтував. Ідло Але сюди. не було що рихтувати, бо то було зараз по війні, то не було ще там ніч нароблене. І ще не робили, бо то був брак швидкого. Швидкого був брак. То не було так. Тож тут ми прийшли, ну то 8 червня. Tu to znaczy, gdzie ste przyszli 8 czerwca? Tu na Lisiec. Do lista ste przyjechali 8 czerwca Tak. 1947, tak? Samim, tak. I dokładnie pamiętacie tą datę? Dokładnie 8 czerwca. I co ste zastali heł w liściu? Taka buda była kurda rozwalona, że wam powidamany. A wy ste na początku mieszkali w tej chyży, co teraz jest, tu jem z łamy Besiduju, czy ste dade inne mieszkali na początku? Тепер в ті хвили ма тот, що робить, ну, механік там ма, то що направляють самоходи. В тім будинку був. I tam ste mieszkali, tak? І там ми мешкали. І все ще не були женаті, а другий був, ну то мав другий будинок такий. A wy ste mieszkali tam z rodzicami? Ну, Rozumiem. A to ta chyża, co sme tepe, to jest wasza chyża już, jak ste się już od rodyczy odłuczyli, czy то є, бо то я все сплатив. czyli to jest wasza prywatna chyża? Ну, я то все сплатив już. A wy byliście żenaty? Tak, Kiedy ste poznali swoją żonę? w 65.
Jak mała na imię, no? Felicja, Polka była. Polku z Felicją mali, tak? Mhm. Musieli No się... swoim ja nie chodzili, to wziął Polkę i no i co. Musieli się żenić, czy ste chcieli? Kus tak jak powiedziate, kuziem się musiał żenić. Kilko ste mali dzieci? Ja mam dwoje. Dwoje, tak? Pamiętacie? Pamiętacie, na pewno pamiętacie. A jak mali na imię wasze dzieci? Ulka i Kryśko. I tu była, Ogniecko tu była. Odwiedzili was, tak? To, odwiedzili, tak. A druga jest w Niemczech. I to ona przyjdzie chyba teraz przed światłem aż. Wernijmy może do toho, do 47 roku jeszcze. A powiedzcie mi, a jak wyglądała droga to ta z Bortnoho na zachód? Jak to wyglądało? No jak wyglądało, to pociągu, ciągciwy załadowali do pociągu, każdego jednego tam, no i jechało tam, stawali, miejscami stawali tak, że, bo to chudoba była, korowy były, trzeba było kosić to trawę. Mali kosy już przygotowane, bo kazali wojsko nawet samo, bo wojsko prowadziło przeciwny pociąg. Kazali stati i tam nakosili korowom i trzeba było koni. Tu chodziło korowy i koni, bo sobie to jeszcze tam jakoś tam pekli chleba jeszcze doma i tam wyszło. Czyli zatrzymywali się po drodze, żeby nakarmić chudobę, tak? Tak. To też to, zatrzymywaliście się desy w pole, tak? Do tych poli zatrzymali pociąg siwy i tam zebrali, co było, tak? i nakosili się strawy i dali korom, żeby korowy żyli tam. Pociąg w nocy jechał, to daleko pojechał. No a wy co stoili? No to z domu było jeszcze tam, bo jeszcze pekli chleba, to tam jeszcze no coś było, jakoś tam było to. Chleb, молоко, корови доїли, молоко їли і już. Я до Гнеска не можу молоко їсти. І не їм його. Wcale. Nie smakuje wam. Nie. Jak jem piszą na badania, lekarz powie prosto, że absolutnie odsmarujcie moloko. I już, i nie możesz jeść moloko, bo wątroba nie wytrzymuje. Czyli ste nie tolerowali laktozy pewnie. Tak. Tak. A powiedzcie mi, a w doma, czyli na Lękołyni, co w ogóle ste w chyży ile? Jakie strawy ste ile? Co było? O, jaka sprawa. Kapusta, bandura i to było wszystko. A ja jeszcze pamiętam to jak wojna była, bo przecież wojna była 5 roków. No to już to insze bile. Tam insze miasta nie żył, bo tam nie było. Ale kapusta i bandur. Żywe to tylko. I to chleba, to wiewsianego. I nie było innych żadnych co, grochu, fizoła. No to było, to ja o tym ani nie radzę, bo tam w górach na sadelnych bandurach też było. Ale... To chciałbym, żebyście powiedzieli, bo wy to znacie. Ja to od swojej babki czy tam dzida ci nie czuł, ale już mi syn czy wasze wnuki już to nie będą znać. To już nie będą znać, nie, w ogóle nie będą Jak znać. będą obzerać ten film, to będą od was znać, że takie cudo było. Tak. Było. Różnie było. No, Miasta na ste, świecie. no jak na ile? Mięsa jak kości, ale to tej żył mięsa tam. A to często stynali kuru? No, gdzie tam bale? Bardzo mało kolej. To nie było tak, jak Gniecka. Oj. To było ciężkie życie.
Dneska jest całkiem inaczej. No ale trudno. To pewno musiało tak być, bo to powiadam, była wojna i to wszystko wojna żywa, bo wszystko musieli dać i tam już. A powiedzcie mi, a czuliście o takim lękівськym artyści Epifanii Drowniaku? Jak? Epifan Drowniak. Nie, ja nie znam. Inaczej nazwany też Nikifor Krynicki. Він maluwał. To tam czuł. Ale to ja nie wytłumaczę, bo ja nie znam, bo ja nie mam styczności z tym. Z czym ja mam styczność, to tak, a tak ja takim nie mam styczności i ja nie mam. I nie znam o tym. Takie wyprowadzić to trzeba już takoż to zna. A co ste ciekawe robili na przykład po wojnie? Czym ste się zanimali? Z czego ste żyli? Jak już ste byli na zachodzie? No to już ja w Pegerii robię. Tu. Wziąłem korową pas. No. No to mam 50 sztuk chudoby. I jem pas. I już i tylko było. I to tak cię preściły życie z tej to te korowy pasy? Czy ste się Deszczywo, że ja nie, bo przecież w zimie się korową nie pasę. Lemwliki. No dobra, ale PGR w Chińcy zamknęli. Czym ste się po tym zajmowali, jak już PGR-u nie było? Ja już piszę na rentu. Czyli preściły życie z tej PGR robili? Tak. Z Pegerowskiej i doma. Ja się żenę małem 32 roki. I domem robię przecież. Koło brata. W chyży rodyczył, czy w swojej chyży? Koło brata był, bo A, koło brata sobie tato już merli. I mama tak samo nie mali. No, on brat był na gospodarczy był. Aha, to ste żyli razem z bratem. No. Powiedzcie mi, tak z perspektywy czasu, czy dobrze się stało, że Lemkiów wygnali z Gir i tu nas przywezli, w zasadzie was, czy dobrze się stało, że zabrali was z Gir i przywezli hełd na zachód? Znaczy to? W tym miejscu to trzeba mać głowę taką, żeby to wytłumaczyć. Bo być mądrym to i to dobre, i to dobre. Tu było dobre, czego było dobre? Bo była ziemia i klimat był cieplejszy, to tu się tak żółto się wrodziło, pszenica się wrodziła i było lepsze. Tam, bo tam było swoje, czego się wertali? No, bo na swoje. I już, bo tu wszystko znali, że tu jest niemieckie, nie nasze. No, i za to później się wertali. I złamał dom, komu szło, no to piszą. Bo w starych Gniezdko się pobudowali. A tam, no, tam jest ciężkie życie. Ja tak powiem, że ja tam był za 10 roków późniejsze już i znam jak jest. Że tam trzeba się dobrze używać, żeby narobić, tylko żeby późniejsze żyć za to. Trzeba się dobrze narobić. Zdrowego trzeba zdrowego człowieka. Niektórzy gadają, że jak was tu przywezli na zachód, to zabrali was od kurnych chat, rozwalających się chyż, do murowanych chyż na zachodzie. Nie wszystko mali kurne chyży. Nie wszystko. Nie, było bardzo mało, nie było tak. Były kurne, były. Ja nie powiem, że nie było, bo były. Ale było
не було дуже już kurnych chat. Że była kurna chora dobry, oni nie wszystko будуть висвітляти чого. Але чого висвітляли, ну? Czyja to była robota? No powiedzcie właśnie, dlaczego Чого була висвітляна? To ja poczuł колись od swoich tam, czuł, że to było planowane jeszcze przed wojną. To zробити. Ale nie mali де usunути, де їх дати, тих людей. A czego takie planowali? Że planowali to зробити, а чого, то невідомо чого. І хто був. І пізніше, що się stało? Німець пішов на війну і się wszystko rozleciło. Ci to rządy wtekli do Anglii, no i co? I późniejsze jak chcieli wrócić, to tamty nie pozwolili. Bo oni zawoliwali. I kto im pomógł? I kto im nie pomógł. Ale sami wojowali. Ja tu mam kniżku, że tam wszystko pisze. Tylko пропало народа tamtego. Straszna masa. To jest straszna masa. To jest kurde 21 milion. To jest, znacie co? To jest strasznie duże. Czy nasze Lemki też wojowali w czasie II wojny światowej? Byli wojownikami? Byli. W naszego sela było ponad 30 chłopów. Mój brat był jeden, drugi straszny brat był. I tak było, no powiem, ponad 30. Dokładnie nie znam tylko, bo Niżnie Seło to jest dłuż Seło było. I nie powiem wam tylko dokładnie było. 33 albo 34. A duże wernęło się tych wojaków z wojny? Wernęło, tylko było zabitych zaraz. 1, 2, 3 pewno było zabitych. To też to wernęli. Dostali jakieś nagrodu? Oni do renty im doliczyli. A mogli zostać po wojnie, tam w górach, w Bornym? Za to, że wojowali dla Polski, że byli... Nie, to nie było. Nie było znaczenia. Nie, to nie było. A czy tak to Zachali w Bortnym został się po akcji Wisła? Został. A za co został? To ja wam nie powiem, bo ja nie znam. Czym się zasłużył? 6 ludzi, 6 rodzin. Teraz Chwalejk, Zawidniak, Horbal 1, Horbal 2, Ferenciak 1, no i jeden, który przyszedł z obozu koncentracyjnego. No 6. Czyli 6 rodzin zostało, tak? No. A to one były jakieś mieszane rodziny polsko-lemkijskiej? A odkąd ja wam powiem? Czy były jakieś urjadnikami? To wam nie powiem, bo nie znam. Nie znacie. Czego oni zostali? Jak zostali? Zawidniak powiedziała, że wciąg. Na polskie seło, ale to nie polskie seło było. Він мав жену, я не знаю, Валевську. І там втік, і пересидів там, певно, не знаю, тиждень чи два, і вернув повз. І вже сидів вдома. Czy kto z Bortnian вернув się назад, jak była taka możliwość do Bortnowa? О, вернуло bardzo дуже. Kilku rodzin вернуло? Ой, я знам, тільки вам можу повісти. 10, 20? Коло 20 родин, певно, буде.
Якби так чи весело перейшов. I oni zadowoleni byli z того, że mogli вернути? Видите, що були задоволені, видите? І були також, що їм вдома їм порозваляли, і забрали, і вернулись без того, і там щидів під деревом, і пізніше побудували і щидів. Але вже були на своїм. A to tu Borniane вернули dokładnie na swoje, czy musieli już incze jakieś tematy? Були і також, що інше, то там то пішли до Росії. То навіть мій вуйко, мамин брат, вернув на таке, що там купив. От то пішли до Росії, а він то стара буда була, і потім нову поставили там. І так, то він там був. І дуже вернув дуже навіть. Так же, wszystko było 56 numerów. To już było, to nie było mało. Duże, do Portnowa. De indziej nie pustili ciłko. A tam było daleko od miasta. Za to tam nic nie bronili tak. A powiedzcie nam, jak ste tu przyszli, to де ste do cerkwi chodzili? Tu czy do Lista? To де ste do cerkwi chodzili? No i woda. To cerkwa była od początku? Od początku. Od 48. Od 48. Chyba. A kto zorganizował, że tu cerkwę można było... No właśnie to Lewiar, він organizował. W Zimniewodzi to ta cerkwa, to był kościół ewangelicki. No i він to naszał i tak він wziął. No i w Michalowie potem tam. No i w Lubinie він organizował to. To był taki, no. Bo to była cerkwa prawosławna, prawda? No prawosławna, bo insza nie mogła być wtedy. A tu przyjechali i prawosławne Bortniane? I grecko-katolicy. A grecko-katolicy nie chcieli mieć swojej cerkwy? Nie, to wtedy nic, bo to wtedy za Stalina nie można było. Ale prawosławna była, a bільше nie było. Inaczej nie było. A wasza rodzina była w Gorach prawosławna czy grecko-katolicka? Masza była prawosławna od początku. Od początku. Jak ci w kolem. A to cały czas była prawosławna, czy było takie, że ste raz przychodzili na prawosławie, raz na grecko-katolicką? Nie. Nie było takie? Takie nie znam. Takie nie było. Jak już piszą, to już piszą tam. Do prawosławnej już jeszcze nie było. Cerkwy aż później pobudowali. Kilku ste mali w Zimnej Łodzi świaszczenników? Pamiętacie ich nazwiska? Czekajcie. Pierwszy był Lewiar. No pierwszy Lewiar był tak. No potem ja nie znam, bo ja potem był 10 roków z powrotem bym był w Bortnim. To byście wernuli do Portnoho? Tak. A co ste wernuli do Portnoho? Bo tak trzeba było. No muszę tak powiedzieć. A to kto się wam kazał? Czy ste musieli? Właśnie pokazał. Bracia moi kazali, masz pić tam i już. A czego tak? No i tak. Po co Tak to napisze? trzeba było. I to wtedy później jem przyszedł i widocznie mnie trzeba było, bo brat później przyszedł siedzieć. Musiała mi to powiedzieć. Była zabawa, na zabawie się pobili i brata, kurde, zamkli i 4 miesiące siedział. No dobra, ale byliście w Bortnym nazad 10 roków, tak? 10 roków był. To co ste Od 57 do 57, do 65, do 66. A co ste się wernuli nazad tu na zachód? A co miał tam robić? Tam nie było
що робити. А що сте робили 110 років? Коли братом був, брат робив, мав господарку і йому допомагав. A to zamknuli toho brata, що сте з ним були в горах, так? Так. Ага, і як його замкнули, то сте мусили ту вертати. І я ще оженив і втавлю, аж їм ще вернув. Не так. A, czyli wy się ożenili tam w Там, горах. в горах, tak. Aha, czyli to ta Polka, що się z nią żenili, to ona była góralka. Ну, вона не була гуралька, бо вона була від Яцва. Aha, То не тут гурали. czyli z jaką jaślanką ste się żenili. Так, там їм все оженив już. A ona chciała tu przyjechać? Ну, хотіла, бо там не було місця там. Сестра була, і сестра кричала тут, що Ручин забрав без господарку. То я взяв і пішов ту до ПГРу і робив їм. Aha. І там робив, і жив, і до Гнеска жив. І там си на ренту заробив, і мам ренту. Dobry uciał wam teraz żyje? Ну то добре, бо видите, що жию. Ну. Мам ренту, хто ходить коло мене, там їсти мені зготує і випереважує, а мені що більше треба сказати. Як я мам 90 років низько, то що більше мені треба? Коли сте мали уродини? В тамтім році я мав уродини в Пазярніку. Czyli a kotrocho żołdnia? Пазярніку. Я не знаю, котрого, ну, це то правдиві з тим родини я мав. Бо, A jak macie w dowodzi zapisane? ну так мав, ну, 11 пазярніка. 11. Ну. То вам зараз можу показати. Czyli za chwilę będziecie mати 91, tak? Не за хвилю ні. Ну, буде пазярнік, аж то тоді No буду to мав. już zlety masz skoro. Ну. То ще далеко, то ще хто знає, як може бути. Що byście chcieli powiedzieć młodому pokoleniowi? Jakie byście mali przekazania dla nas młodych? Czego się mamy trzymać? Чого ще мають тримати? То треба, я не знаю, мені то теперішнє то життя їх mi się bardzo nie podoba. To lepsze, żeby była lepsza dyscyplina i żeby nie robili takiego, jak robią. No. Bo jeden drugiemu łeb urwę już i to gniazdko na to nie смотрят. To wtedy się bojali tak robić i tak nie robiło. To bardzo mało się starało. Bardzo mało się W worach się ludzie nie byli między sobą? Nie. Bo ja im czuł z opowiadań innych ludzi, że bardzo często na zabawach ste się tołkli. To ja nie znam jak, bo w naszym seli ja nie znam, bo to za moich czasów ja nie znam, żeby się sami między sobą byli. Tu jakśmy przyszli, to tu tak, tu się byli, bo tu w zimnej wodzie najbliżej, bo tam sala była na listu, nie było soli, bo była zrujnowana, to w zimnej wodzie zabawy były, to tam chodzili, tam się byli, bo między sobą. Nasze z Polakami. No właśnie, a jak was przyjęli Polacy, jak ste do Liścia przyjechali? O, jak nas przyjęli. Tak nas Ukraińcy, znaleźliście Polaków. No, tylko było. Tu Bukowianie jak krzyczali, kurde. No, Ukraińcy, a sami, ale po polsku nie radili, ale po ukraińsku. Jak tuśmy przyszli, my. Bo polsku nie znali, a Polaka byli. I was prozywali Ukraińców, tak? No tak, myśmy Ukraińcy znaleźliście Polaków.
A kolesia w Kince dowidali, że oni Ukraińcy. Ja nie znam tego, ale to wtykło może za jako 10 rokів потім. Вони już потім widzieli tam, ale byli niedobrzy ludzie byli, no tak, było takich, tu na Bukovni takich 3 było. Tak się stawiali, takie było. A to dokuczali wam, rozumiem. I to tak. I pізніше попили всі 3, і один вмер, другий ослеп, третій, і ті ж ослеп і так. І що, і перестали родити. A mali ste wśród Polaków swoich przyjaciół jakichś? Pomagali wam Polaki też? Czy byli nam same złe? Ja to już nie powiem, bo ja tam nie chodził tak aż po tym. Po zabawach, bo późniejsze już pójdę. Długo tu nie byłem, bo późniejsze piszą z powrotem do Bortno i nie byłem. No a dzieci, jak traktowali dzieci? Czy dzieciom dokuczali w szkołach? Dokuczali, nie w jednym miejscu, ale to tu w zimnej wodzie jakie było? Nie takie tam. Nie jeden taki był. Że Ukraińcy, a takie, a siakie. Gniezko już przestali, ale to nie jest tak. A powiedzcie mi taką sprawę. Teraz się dużo gada o tym, że Lemki są Rosjanami, inni gadają, że Lemki to Ukraińcy. A wy kim się czujecie? Rusynom, Ukraińcom, czy może Polakom? A może Lemkom? Ja sam nie wiem, jak mam wytłumaczyć to. Lemkom byty to traumaty swoje. Też. Ukraińcom byty traumaty Ukrainu. Też traumaty. A ja nie mamy nic. I do kogo pójdziemy? Ja się was zapytam. Do kogo pójdziemy teraz? Ani do Ukraińcy, ani do Rosjanów, ani do Polaków. Gdzie się podziejemy? To odkąd się wzięła to ta nazwa Lemko albo Rusyn? No właśnie, od słowa lem. Od tego słowa. W nas się rodzi lem. Co? No. No a Od Rusyn, tego słowa. odkąd się wzięło Rusyn, że my Rusyny? Rusy. Bo to była to ta. Jak się. Ja już zabyłam, bo ja już kupę roków mam i nie mogę pamiętać. To ta. Jak się nazywa? Gadacie przypadkiem o Rusi Kijowskiej? Nie. Ruś była Halecka, o. Ruś Halecka, ale do Halecka nam należała. Czyli według was? Bo tam miałem szwagra, który był w Austrii i tam rady już jak się nauczył po niemiecku, to już rozumiał, to mi powiedział, jest to tam. On już wtedy zrozumiał, odkąd win jest. Bo to było pod Austrią. I oni już potem znali. Aha, to jest tak. Ja jem czuł dziś taką historię, że Lemki przywędrowali aż z terenu Chorwacji, z terenu... Mogło tak być. I byli Polacy, i byli Niemcy, i Polaki. No to już było i Chorwaty, i różno, bo tam byli. Tam było dużo takich. To ja już jej pozabyłam.
I cóż to było to? A jakie ste na przykład używali słowa polemkijskie, czy porusyńskie, które kolyscy ste używali często, a teraz już to ludzie toho nie używają? Czy są takie słowa? Są takie słowa, bo różne słowa są takie, które gnieździe nie używają tych słów, nie znają, co to znaczy to słowo. A to jest, powiedzmy, słowo żywina. Co to jest? Powiedzcie mi wy. Żywina? No. Ziuriata, tak? Żywe ziuriata. Domowe. Domowe tak, to jest korowy. A to jest w rosyjskich chrześcijan, to wyczytał, że tam żywina nazywają. I od tam, ale to słowo jest. Kto znał? Ja bym nigdy nie znał, jakbym to kniżku nie czytał. Odkąd to słowo przyszło. A was w Bortnym na takie polskie słowo dzisiaj. Jak się po bortniańskim gada dzisiaj? Gnieździe. Hnesky. Nie No. dnes, nie dneska, ale mhnesky. W nas tak, w Gnieździe tak radili. A знаєте деяке таке лемківське тяжке слово, котре не приходить вам ніж до голови? Nie наразі? tam, czasem mi przyjdzie do myśli takie, ale to takie ciężkie słowo to ja nie znam. А як się na przykład po лемківськи називало місце, в котрому się ховало пачата? Jak się nazywało? Kucza. A nie kutec? Nie, w nas kucza. Kucza. Kucza się nazywała tam, Kucza- a gdzie kucza to- świni się trzymało. A kucza to nie było dla ułec? Dla kogo? Dla ołec? Nie, to było dla świni. To było dla świni. Bo to słowo chleb to już wyszło tu, Tak. na zachodzie. Chleb. A to już jest polskie słowo. No, to jest polskie słowo, tak. I w nas jest dużo słów polskich w Ciatach. No to teraz tak jest. Dużo A słów jest czego, polskich. na przykład droga, która išła przez seło, nazywała się Cysarka? Bez seło nie szła cesarko. To był putesko, a nie cesarka. Florynczanie gadali, że oni mali cysarku. To nieprawda. Nie mali cesarka. A co to jest ta Cesarka to była tam z Gorlic na Czechosłowację. Tam szła cesarka. A co to jest ta I cysarka? dorogi to były 4 bez okruг siwy. 4 dorogi to były zrobione. A czego były zrobione? Bo powstał węgierski generał naprotiv cesarza. I ruski car powiedział mu, to zrób drogę, bo tam nie jest drogi, jak pójdą ludzie, jak nie jest droga. I to 4 drogi zrobili na Czechosłowację. 4 drogi były zrobione. Ale nie znam, gdzie są te 4 drogi. Jedna jest z Gorlic na Czechosłowację, druga jest z Krosna, tamta jest, powiedzieli, że najkrótsza. No to dwie znam, a reszta, 4, że były 4, to nie znam. Czy Nowy Sącz, Czechosłowacja, czy jak, to nie znam. Nie znam to.
Ці ваші люди з того, з Бортного, ходили за гору до Словаків. Так. І по що вони там ходили? Просто, щоб загандлювати. Кропку принести, полотно приносили, шкарпетку, бабську пончоху, бо там не було цих райтузів. Були пончохи довго, то було для баб. І полотно приносили, бо знам, бо мій брат ходив. То знам, що то приносив, бо już маємо кілька років вже пам'ятам, як ходив. А чим się Bortniane таким займали в селі? Чи мали якийсь фах? Так, наприклад, Мали, чого не мали фах? Камінярство було в Бортнім, від Бортного прийшло. це ви в каміню тіж... Ні. Були такі, був Грацин, в нас, то він робив крести, вони робили. Вони мали гроші, бо вони робили, і вони зробили. Той камінь, таким пісковець, що з нього можна було робити. І там зробили навіть тепер, южо, то зробили, там коло церкви, це крест зробили новий, в тім Бортнім, як їм був. Але то ж пару років тому, бо я тепер не був, то ж пару років тому. Некотрі лемки гандлували тіж ropą naftową, naftą handlowali. Czy w Bortnym ciścia takim czym Nie. się zajmowali Bortniane? Нафтом не. Нафтом не, в нас не було. Я повідам, кропку носили з Чех, і то повідам то, що повідам. A po co tu kropku nosili? Що, вже було пити? Що інше? Nie było nic lepszego? Ні, а тоді це не купили. Іншого. Як вам взяли корову, німці, то вам дали пів-літра воду, вудку. No i to łódka nie była lepsza od kropki? Ну, не було. Я не знаю, хіба не було. Для мене є ліпша кропка. Я не люблю вудку пити. Z czego to się wzięło, że lemki tak właśnie lubią kropku pity? Ну, то я не знаю. То я не витлумачу. Чого вони брали і чого пили. Але то було давно, то давно було вже. No tak. Бо ще мій тато був старший. Але вони вудку теж ні, лем кропку. To jest ciekawe. Воробка була найліпша і конець. Там не вудку жодну, там вудку, не любили вудку. A czego kupowali to na Słowacji? Nie można było to w Polsce kupić? Не можна. Не можна. Вони мають якось до того, не знаю, як то витлумачити. Że tam jest, a to u nas nie jest. To jest, to jest w tym. Albo to jest jakaś, kurde no, ja nie znam. Ja tak znam, że to, a z czego pochodzi, to znowu też nie znam. Z czego to jest pochodzenia. Bo wódka to wszystko bude. I cukier, i bandury, i że to i wszystko, no to wszystko wódka bude. A kropka nie wiadomo z czego. I nie znam do tej pory. Z czego to jest. Ale to oni powiadają, że to jest trucizna. To nieprawda. Bo jakby była trucizna, to już co pili, to by nie żyli po 90 paru roków. By pochmierali i by ich nie było. A na co pomaga taka kropka? Na co pomagać? W seredinie na wszystko pomagać. Trawlenia pomagać, bardzo dobry. To jest bardzo dobre. Ja to pochwalam i nie powiem, że to.
Bo ja znam, że to jest dobre. Nie duże, jeden kieliszek jest dość. Starczy. A jak wy pijecie tu kropku? Z mołoką, z wodą, czy Ja z samą? wodą pił. Albo z herbatą, ale musi być studena. I jest dobry, bardzo dobra jest. A Muszę pochwalić, bo ja wódku nie pił w ogóle. A fajku ci szpalite? Kuryte? Nie. Już jem przestał dawno. Już jak 20 roków temu. A jeste kuryły. Kury, ale co, za głupotu swoich kolegów. To głupota moich kolegów, bo to mnie nauczyło, bo ja do 25 roków nie kurił. A później jak mnie wzięli między siebie, kurde, nauczyłem jak kuryć i się nauczył. Wszystko przez tych kolegów, nie? No wszystko kolega powstało. To zrobiło. A później zięć i to teść. Він курив ті ж, а потім я пішов тут на захід і курив я ще тут пару років, а потім шмарив я, баба ще давно сварила, і шмарив я і пішов. Пішов до шпиталу, не бавив 5 днів шпиталем, але думав, що не знам, що się ze mną stanie. Nie miałem spokoju ніякого. I tak перестałem курити. Цукерки потім відходили. Не люблю. Już тепер, бо się не вчив за 10, бо розказав, щоб не курив. To jest straszny nauk, to kurienia. Picia i kurienia to jest nauk taki straszny nauk. Ja nie lubię, ja nie piję, nie kurię i już powiem 20 roków już nie piję. Powiedzcie nam jeszcze na koniec już, dalsze was nie będziemy tu muczyć, nie? To bo mnie nie muszę, mi jest dobry to. Добрі порадити з людьми. Я не мам з ким порадити. Lubicie radity? Люблю, ale mądre słowa, jak jest. No to bardzo dobrze. A co byście jeszcze chcieli nam mądrogo przekazać? Що вам переказати? Не знаю, мене що переказати? Переказати ніч не можна, бо то вас ніхто не буде слухав. To, co перекажете. Żeby nie pili, tylko що п'ють. О. Я прийшов tu і тут були, я знам, ходили ми до роботи, достали виплату, взяли си по jednej butelці вина, і то було на цілий місяць. А гнезки кожен день хочуть ботвяни ходити. Ну, то не є, то не люди таке роблять. То так не можна робити. Колись повідали, що люди пили барс, бо пили, бо корчми були, бо то пили. Ну, то я не знаю, як то було. Мене там на світі не було. A w Bortny była korczma? Були, повідали, що були. Дві, не ядали, дві. Ci lubili popити sobie. А я. Ті ж пили, а потім, як прийшла Польська, так втяло і не пили ніч. Бо було так дороге, що це не дав ради купити. Naszej besidzi przysłuchuje się tu nasz dobry znajomy, pan Włodymir. No, Tak. Wasz sąsiad, nalesnik. ja Może go добре знам, який він є. Może sąsiad byście dasz to przecież widali naszego tu rozmówcy. Może mieć ma takie słowa do zapytania. Do was, nie? Do mnie, no się zapytać.
Ja думam, że u was znate, znaczy z tych czasów swoich młodych, bo już jak się było tym chłopczyskom takim no już w milu dorosłym, bo 10-12 roków to już taki chłopczyk. To i baterku był pewnie, bo z młodzieżą swoimi rówieśnikami pewnie ste mali do czynienia, dasz to takie, nie robiliście tam żadnych starszym ludziom, nie robiliście tam takiej, jak to... Nie dokuczali ste? Nie. Może, a może, no to już może i nie pamiętam. Może i nie pamiętam to, że taką dokuczał. Bo dzieci lubiły Bo mogło różne być, zbytki bo i starsze. to nie można powiedzieć, że nie. Bo to człowiek młody to jest taki nieobliczalny. Można tak powiedzieć. W jednej kniżci wyczytałem, że jednomu chłopu, młody chłopczyska, wynesli to na dach wiz. Żeby to wiz znesli, to musiał zapłacić im flaszką. Takie tak to u was było. Może być, mogło być, ale to już nie za moich czasów było. To było pełno pierwsze. Nawet takie było w tym, taki był Gracyn, Michał, i w nocy spał na łozi. Sino było, a kawalerka szła i підійшли i widzieli, że śpi. I wzięli, pustili z nim. Była chorza była tak wysoko. I pішов, куди там, і ще на тим, перевернувся. Там чому ніч не ставили. І пустили його з возом за сусідом. Таким був, таке там оповідали. Ale ja bym się chciał jeszcze was poświadczyć w Bortnim, jak wy pamiętacie z opowiadań, ja tam dosyć to się kruszczył, że jak byli Polaki, Niemcy, si człowiek, to kto z tych grup był najgorszy dla Lemkiów, dla was wtedy, dla Bortnianów. Jak to was... To można powiedzieć, że to, co ty powiedział, że Ukraińcy to byli ci człowieki. To były niemieckie, no jak nazywać kurde, bo komendant był Niemiec, a to reszta to byli Ukraińcy. I він rządził, a oni chodzili, albo byli takого, albo burjak było. A że oni kus byli takie. Już to Bortniany ucisz byli? A jak? Myślicie, że nic? A zaś to byli tych Bortnianów? To zależy. Jak się albo się źle odezwał, albo co. To różnie było. A czy było takie stosy, ja takie czuł, że przychodzili rano Polaki i się zwidowali tam, to ludzie zaczęli narікати, że to, a później przychodzili wieczór przykładowo Ukraińcy i zas robili tam z tymi naszymi lemkami, wywidowali się i później właśnie... To zależy, gdzie to było. Kogo to było. A było jeszcze takie, kiedyś, to za Niemcy było. Robili partyzantku. Taki był Łukasz Szkumba. Він się tam podawał jako za kierownika, a він nic nie znał. Co Niemcy mogą zrobić. I mojego brata namawiał, żeby pisał do partyzantki. Ale він powiedział, ja do tebe nie piję.
І пізніше, що ще стало? Він був женатий в друге село, бо Швіржова, там був ще женатий в такого вовка, жену взяв от тамаль, а сам пішов до партизантки, і пізніше, коли німці як почали його ймати, то знімали і застрілили його, курда. Німці застрілили. А жена хотіла, ну і їй дали знати, бо там зараз в сусідстві брава Лена. І повіли, що німці її глядають. Ну і втекла, мала того дитину, мала хлопця мала, такого, ну, міг мати, я знам, 5 років тоді. І їй потім втекла і так за гору, там за пішла там, і там десь під за тим. А німці прийшли, тут по-українськи радив. Як їй не навчати, то вас швидко вистрілям, повідать. Мати їй знайти. Ну і швидко позбирав хлопів, швидко там в тім окрузі, де я був. Певно, 4 або 5. Ну і глядають її так, і не знайшли. Під межом так, сиділа з тим хлопцем. І їм повідали, ну, то з тим я жили. Тепер. Ну що зробимо? Вказав тя, йти і мусимо тя припровадити, ніч не поможе. Ну і привезли. І ми пасли корови там і там, в тім місці, посідали, він, тіж, і папір, і пише. Чітко стігать з нього з протоку. Ну, там швидко то теж посідали і так сідали, що то з того вийде. Ну і так потім, він потім швидко списав, ну і став. Повідав. Виняв під столе з кошинкою і повідав, я б вас міг швидко висвятити і ніч, бо мені за то не було. По-українськи радив. Так були українці. Я не знам, ти був українець, ти не був, але по-українськи радив. І швидко його зрозуміли. Różne było. A w nas Niemiec taki był, no, przyszedł z toho, тут Polak, що повідам tu, пішов на фронт, а його дали до нас, żeby ти відпочив. А братова дівча було. То Анна, що Іван мала, і плакала ночі. І казав мені, вона, ти схожа. Що він прийшов додому, він сам мусив спати. І він мусив відпочитися. Другий німець му powiedział, no будь мудрий, як си, що дитина то є дитина, дитина буде плакала і так. Не послухав її. Тот німець пізніше сів на коня і пішов до такого кузяка там, але там був то оргкомендант. Але я не знам, як то витлумачити. І йому powiedzieć так, że tak i tak robić, że jest bardzo dobry, nie, że він прийшов і розроблять заєдно, ну то powiedzieć, да, зараз напишемо картку. І дав йому коня, всів нам і казав йому перейти до другої хожі. І там пішов, де були офіцерові, і мусив тихо сидіти так, що ані слова не мав права. А був такий прожирадний, що йому дуже все їсти хотіло, то гнали так до сусідів там. Іди, повідь там, що на заобід треба йти. А був пес зв'язаний до пивниці, бо там або мене ходили красти бандури. Ну, і все до нього битав, або каменем шмарив до пса, або капочем таким шмарив. Пес пізніше, як ще одорвав. А тут втік, бо ж видить, що
że pec się odorwał, to wtyka i tam maka była i to do maku, buch do tego maka. Tak, a pec zimą, tu dodał, a mał piczutę skorą, bo one mała. Zimą tu mamy, kurwa, odorwał het. I tak, a to już, tu były w Błaszczaka, kurwa, tak się śmieją, takie kurwa robią, raj, że no oficer spał do błota. Przylecił z karabiną, bude psa strzelał. On pójdę Feckowi, to schowaj do komory i my mu zaraz odżeniemy. Taki cyrk, kurwa, był jak po Perunie. Że nimi chpał do Włoch. Nie dali psa zastrzeliti. Bo my widzieli добре, що це робив. І домів, бо застрілимо зараз і мами ті ж повідать карабіни. Ти не будеш тут розробляв. Z toho, co opowiadacie, to mi się wydaje, że w waszych czasach w Bortnim było duże weselinsze jak tu na zachodzie. Na pewno Otóż to chyba było. nie mieli takiej radości jak tam w górach. Tam różne to te robili, różne tak. A były вечірки, ale ja nie był na вечірках, ja wam nie powiem nic. Bo ja nie był na вечірках i nie widziałem. A co to jest takie to wieczyrki? A ja nie znam. Co to, tam szli tak jak priali, albo robili szkarpetkę czy swedru, to tam szli, tak, śpiewali tam, albo kolядували, albo różnie, bo to w zimie było. No to ciwko to było. A tak różne to tam, ale ja wam nie powiem, bo ja nie znam, bo ja nie był na вечірках. I ja to wam nie wytłumaczę. To trzeba takogo, który był tam i to widział, co się dzieje. Bo tam i byli dobrzy, bo jak zrobił ze sobą skrót, to tą sobą tak chłopił, że... A czy prawda jest tomu, bo to różne można było czuć od naszych ludzi. Może jako wszystko pamiętacie, jak dziewczatyska, starsze baby chodzili derty pirja, a przychodzili chłopcy, robili im pidu, to pirja rozwalili na ciu. To nie znam, to nie znam, jak nie to było było. z świadką takiego? No, takim nie był, nie widziałem takie. Z matki po prostu Nie się takie znam, mogło być i tak, to różnie było. To nie było w jednego, że było tak, drugi tak. Nie wiem, czy ja tak powiem, że nie byli złe ludzie, ale to znaczyło o to, że oni dobrzy dostali po dupie. I już się bojali. I za to cicho siedzieli. Bo znam dobry, jak opowiadali, bo ja tam toho nie widział, ale były takie, że widzieli, samolot jechał zwiadowczy ponad górą i metał rakiety. Także to ćwiczyli. A Niemiec jak widział, tak wtykał, że nie mógł ani gaczy na sobie przywiązać, ale on wtykał, że Baruszko nie widział. Tak się bojali. Tak im dali po kulach tak, że... I to takie jest. Różne cuda dneska są. Jest, ale to ludzie to są ludzie to tak, ja nie znam jak to wytłumaczyć. Nie biorą pod uwagę to tak, że jeden drugiemu, bo kurde,
A może я говорю тут слово, може за те, що так гнезко діє, що як було бідно в горах за ваших часів, то люди ще шанували. А тепер Właśnie o to chodzi. людям się poprawiło, a młodому pokoleniu to już w ogóle się całkiem poprawiło, to już doszło do tego, że ale podstawa tego wszystkiego to ja думam, że jest brak luby jednego do drugiego. No, a z czym zraknie? Mój brat z Ameryki przyszedł na odwiedzenie. I brat zaprosił tam, no sąsiedów, wszystkich takiego znajomych, dobrych i to. I przyszli tam, powiedział, do was jeszcze przyjdą ludzie, a do nas nikt nie przyjdzie. Póki go nie zaprosisz, to on do ciebie nie przyjdzie. No, to w nich już wtedy było, jeszcze w 65 roku. A w nas aż teraz doszło do tego, że jeden do drugiego nie pójdzie, bo ja lepszy pan. O. Tak gniezko jest. I nie mamy co radzić. Bo tak jest, że sud bogatszy i sud biedny, a kto biedniejszy, to jeszcze jako tako bude radził, ale bogatszy już nie chce. Nie chce radzić już. Jest tak mądry, że gniezko nie da rady z nim. To gadacie, że kolysy ludzie się Lepsze się szanowali. odwiedziali się bez zaproszenia. Bez Można było zaproszenia pity, przychodzili. tak, można Nie trzeba było zapraszać. Przyszedł jeden do drugiego. Ja sam idę w Gniezko, nikt mnie zaprasza. Idę. Ty mnie zapraszają, ty nic. Bo inaczej nikt nie pójdzie. Bo tu siedzę sam i już. A jak człowiek do drugiego człowieka nie będzie radził, to co będzie? To буде телятом таким, котре ніч не буде знало, лише то тут треба впасти, і більше ніч не буде знав. А мудрості Гнезко є дуже дуже такий. Czy uważacie, То wstyd, dla nas jest wstyd. Takim narodem być. A myśmy między kim? Między Polakami, a Polacy są jak? Czysto podobne do muzułmanów. Nic innego. czym tak beśdujecie? Czego? Besidujcie z muzułmaninem, besidujcie z Polakiem. To wam powiem, co to znaczy. Co to jest Polak, a co to jest muzułmanin. Muzułmanin takie same, cisz. Він też sam себе zna, że jego wiara jest najlepsza i to. A tu nie trzeba wchodzić w wierę. Lecz trzeba być człowiekiem. I trzeba znać, że człowiek dla człowieka powinien być człowiekiem, a nie wilkiem. O. A Gniezko jest tak. I musi przyjść wojna, żeby to wszystko wytełkła i tak będzie. I budete widzieć, czy do tego nie dojdzie. Wy jeszcze doczekacie. To budete widzieć. Oby nic. Co? Oby nic. Oho, to jest zapisane, że trzecia wojna światowa będzie. I będziesz widział, czy nie będzie tak. Wspomnisz moje słowa, że tu chorobliarz to czuł. Mamy nadzieję, że lemczu, że do tego nie dojdzie. O, nie możemy powiedzieć. Polski już na Nie Ukrainie możemy. się dodzieje, tak? Nie możemy powiedzieć, że nic. Już za drzwiami. Bo to jest, to jest zapisane, bo drzwi były, a trzecia będzie. I posмотрите, czy do tego nie dojdzie. Ja jestem najmłodszy z tego pokolenia już, ale zawsze słuchał starych, którzy radzili. I znam, że to się sprawdza. Ale
таких, як ви, Славку, люди мало гнески. Ви наймолодші з того покоління, але як я смотрю на вас, як ви собі берете тут возочок і Ну. йдете на долину, йдете зробити найменше 600 метрів перейдете до молодих. До молодих. А молоді до вас не приходять практично. A do młode do mnie nie І przyjdą. тут Widzisz, właśnie to, що сте to jest to właśnie tu. Widzisz, młody, cud młody, ma młody chociaż młodych, ale starych. No. Ja tam był stary, bo był Iwan, to Skórat. Він був старий, бо він був 10 років старший від мене. То повічте нам ще тут так, бо я слухав цілий час, але так, то як то було колись, що в jednych ховалися 3 покоління. 3 покоління в jednych, бо було по 10, по 8 діти, а гнеска не є місця для родичів. Навіть я вже не раджував No діда, właśnie o to chodzi, O. widzisz? не є До того місця чи для йде. родичів, бо молоді Є- вам хочуть самі для себе. Самі для Як себе то? двоє люди їх їздять, хочуть самі бути. Ну, а колись браття оженив, нас було 7. Пізніше другий браття вже то пішов там. Ну, бо він пішов на другу, там де вона була. Ну, а третій пішов до Німеччини і ще раз дійшли. І так було. Ale to jest to, że my musimy być ludźmi, a nie takimi wołkami dla jeden dla drugiego. Але повічте ті ж з другої сторони, бо як старший досвідчений. No. Чи то не є так, що десь ми się zatratili jako rodzice w stosunku do swoich dzieci, żeśmy nie zwernuli uwagi w pewnym okresie czasu na to, żeby ich poprowadzić taką, a nie inną drogą. Bo młody człowiek, ja sam po sobie znam, młody człowiek często gleda... Bo młody człowiek nie ma rozumu. Ja tylko powiem. Tak. O. Gleda lepszej drogi, nie chce iść Gleda, tą drogą tak. kamienistą. I wpada w błoto. Tak jak to Niemiec tam w tym, przed tym psom. Do tego błota wpada i tak. Co się stało z kuziaką? Z Wanią z tym. No co się stało? Nie wpadł do błota i tam wmer. Widzisz? Do czego to takie doprowadza? Do niczego dobrego. Ja, Za to, że nie słuchają starszych ludzi. O. a nie, I lud po swojemu rozumie. a tu taka jest prikazka nasza olimpijska, kto nie słucha widcia i maty, to będzie słuchał psio i skoro. I z wszego domu. No. Tak jest, to jest prawda świata, że tak będzie. Ja znam dobry, ja lubię starszych все posłuchać i znam dużo takich, co znali, że jak to było, ale znam, jak się wojna zaczęła, wszystko się schodziło do kupy, kurde, jak to będzie, co to będzie, jak to będzie, ale... No a potem się dowiedzieli, już się potem dowiedzieli, bo kilku ludzi piszło do Niemczech na robotę. Po dwoje, po troje nawet z domu. Bo brali. I tak jeszcze poвернути na chwilę do tych No starszych. to czytaj i radte i do tych już, no. starszych czasów. Pierwsze ludzie z pokolenia waszego rodziców, moich dzieci, waszych rodziców, on dorabiało się własnymi rukami, mali konika, mali tam, co tam, mali... No je, chudoba była. Tak. Jaki puch tam drewniany, czy robili drewniany
до грабання чи No, hrabali Але robili. і поробили, і на wszystko мали час. А гнески посмотрите. Гнески мають самоходи, мають трактори, мають комбайни, мають штолем, що robiło село. І No, на ніч не мають люди часу. На ніч, kompletnie na ніч. nie je czasu, widzisz? Nie inaczej. Żeby jeden do drugiego przyszedł i poradził. O, tak siedzi? paru swił, żeby powiedział. Без особливого досвідчення. I jeszcze byli to starsi, którzy od mnie byli starsi już, no powiedzmy 10 roków, to jeszcze chodzili. Tak, jeden do drugiego, to ja piszę, to tam, tu. A gneski już nie pójdę. Już to gneski nie pójdą, bo ich nie je. Пам'ятаєте ту в лісцю, в нашому лісцю, як були варти, так і обивательське, No, що to ходили znam. по двох, по трьох хлопів кожна Так. ніч. To była kolejka i każdy z sela. No każdy mał, tak, to było to było. I tam jak ja był w Bortnim tak samo, No видите. też było. A A gneska nie je, to już. A po co takie robili? Jak? To tu warty, po co robili tu warty? Że od ognia, żeby смотрите, żeby nasze się nie zapaliło. Czy to Za to było to warte, bo od czego innego. Od złodzieja nie będziesz robił, bo złodziej tebe pilnuje. a może, To nie tebe pilnuje. a może to było tak, że się z babą posłali i się zebrało trochę piszło si przez nic pochodzić po No, selu. to się mało zdarzało. To się mało zdarzało. Takie. To nie A było swарили się tak. деколи з бабами? Ці хлопи ще сварили деколи з бабами. To zależy gdzie, jak, коли to było i jak to było. No było. Raz było, drugi raz nie było, bo poswarić to się można budkoły, ale to jest, no, ja znam, jak to można powiedzieć. Сварити się, нічого, але суд і мстиві люди. Бо в моїй родині час таке стало. Мстиві люди суд. To jest niedobry. To jest bardzo niedobry. I w mojej rodzinie, i to tak, znaczy, mój brat i stryjeczny brat. No. I pożyczył od niego groszy, od tego brata. No. I w Gorleciach bratowa powiedział, oddaj mu groszy, bo będziesz bidował. Będziesz bidował. No to co ja mam bidowaty? Ale żeby zmłodał, jak prodasz świniu, żeby oddał groszy. No dobry. Wyszedł do Sankowy, bo w Sankowej był skup i prodał to świnię. Wjadał konia, dał koniowi tam sina, a sam na autobus do Gorlec. No tam było duże, no nie wiem, 5 kilometrów było. No może tak było. Z Sankowy do Gorlec. 5, może najbude 8. No. Piszą, tam możesz to sobie kupił tam i spotyka toho brata strocznego przed wystawą. I mu powiedział tak, Fecku, to mu Fecku, worobel był. Ja ti хочу oddać groszy, to też to od ciebie pożyczył. No to mi odda, bo ja pójdę, ja się budu budował, to mi groszy trzeba. No to dobry, to mu tam przy wystawie mu opłacił to te grosze, to było 1000 złotych wtedy. No to dobry.
za jakiś tydzień czasu jego żona powiedziała, він nie oddał groszy. To він nie oddał groszy. Bratowa przychodzi dzisiaj, no to jest powiedział, że mu oddał jest groszy, a tam ludzie powiedzieli, że nie oddał groszy. No to jak to jest? To czego takie radisz? Że no oddał jem groszy, no oddał tam i tam. Zaraz pójdę do niego i mu powiem. No dobry, piszą tam do niego i mu powiedział. No to nie znasz, jak jem ty oddawał groszy? Ja nic nie pamiętam. Ja nic nie pamiętam. No to wtedy przyszedł do mnie i powiedział, że twojej żonie, no to mi powie, że nic nie pamięta, że mu groszy oddał. I to ta bratowa moja powiedziała, tak jej spaskudziła po tym, tam w jej chorze. Spaskudziła jej bardzo. To i tak powiedziała, że ja ta świeczka zaświecił. A tam jest, to znasz, bo tam jest kapleczka. Tak. I w tej kapleczce musiała świeczka zaświecić, bo inaczej się nie stało. To piśnicze tak, 4 korowy w niego i 4 koni. I syn się zabił. Czego cyganit? Czego cyganit? Ona przyniosła jeszcze, bo bratowa jeszcze przyniosła 1000 złotych i oddała jej i to wtedy jej właśnie spaskudziła przy tych groszach. Masz tu, drugi raz ci oddają 1000 złotych i jest paskudziła, a ona jej powiedziała, że znacie świeczkę zaświecił. No, to w obietnicę zaświeciła, to powiedziałem 4 korowy, 4 koni i syn się zabił i byk dostał tężyc. Bo korowa buchła do niego, a on był czyszczony. I tężyc się zrobił z toho. I musiał zakopać do ziemi. Tylko stradmał za to. Czy to było często, że lemki szmariali w roku na innych ludzi? Ja nie znam, bo u nas toho nie było. Ja o tym nie znam, bo w tym okrugu, gdzie ja był, w Wyżnym Kińcu, tam toho nie było. Ja tam nie byłem. Ja takie nie znam. Polacy też to mają. Widują się a propos toho wydarzenia, co się w waszej rodzinie stało, tak? Że gadali ste, że spaskudyła, tak? No jej spaskudywa, tak. A za to, że jej paskudywa, to trzeba było świeczkę świecić, a Pan by ich pokarał. Pan by ich pokarał. I to nie wolno takie robić. Nie wolno. Bo jak zrobimy, a jest nieprawdą, To się przeciwko nam wszystko się obraca. przeciw niego się stanie to. To- I to- chwało tylko chudoby, 4 korowy, 4 koni, to tylko to groszy. To tu się sprawdza to powiedzenie, czy to polskie, czy lemkijskie. Czy lemkівське, ти порш, że jakie by nie było. Wroga, czy to w rodzinie, czy nic, to lem mu poszedł grosz. No właśnie, no pożycz mu grosze i będziesz miał wroga, no to tak. Ale to kto wiedział? Ona jedna. Nie win wiedział, ale ona to narobiła. To ona zrobiła. To niech to nie zrobił, bo on to chyba nie wymyślił. Żeby tak zrobić. Jakby była prawda, to jego by już nie było na świecie może. Ale to była nieprawda i na niego się naвернуло. To budemy na heskie Kińczyty. No to skończmy, jak
To już możemy Może skończyć. się zas zejdziemy inczym razem, tak? No nie znam, czy się zejdziemy. czemu by nie? Może się zejdziemy. No jeszcze Jak po życiu. no, Chocki by do setki. O, nie życzcie mi to, żebym do setki żył, bo to człowiek taki już człowiek nie. Bardzo Ви nie. ще, я перепрошую, Гойду слово, ви ще більше справніше, ніж я, бо ви ще підете си на таким візку, я не знам, чи я бym o tym chodziku piszł, a wam się jeszcze хоче. Także do No setki, do widzisz, setki ja nie znam, jeszcze co śmiało. jest, bo ja mnie już nerwy berą. Ja muszę z chórzu wyjść, bo ja nauczony był chodzić i gniezko kisz lubię pić i skorzę i już. To panie Sławku, życzymy wam, żebyście Chocki byli do setki, ale w zdrowiu, tak? Tak, Żebyście ci- zdrowia to ja bardzo przyjmam. Tak jest. Tak, żebyście Bo zdrowia jak jest, to jest bardzo dobry. Ja ciebie życia nie jestem zdrowy taki jak trzeba, to ja znam dobry jak to jest. Dziękujemy wam za besidu No. i do następnej styczy. Mam nadzieję, że No takie dziękuję, bo możecie przeciwko i bo będziemy znać jaka sprawa wygląda. Прийдемо на кропку другим разом. Tak, jak będą mało. No na pewno, a zresztą jakby Piotr to zaraz będziemy to. Ja dziękuję. Не скринь, не скринь, дякую. No dziękujemy. No dobra.